jua-jua man bandu kerina ngawan perpulungan sini kelengi Tuhan ija pape kamringan ibas paksa enda. Mari kita ras-ras sikap guna bengket kubas kebaktin minggunta, mari si benaken kebaktinta. Ibas gelar di bata Bapa si mada kuasa, ibas gelar Yesus Kristus si mereken dirina engkelini doni enda. Ras ibas gelar kesah si badia, si empegegehi kam, ibas dalanken sura-sura di bata. Perkuah ate ras dame ibas di bata Bapa, anakna Yesus Kristus. Ras ibas kerembaken kesah si badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita karena perbahanan rasura-sura di bata. Erjabab guru undang-undang kelengilah Tuhan di batandu asa ukurndu, asa tendindu dingin asa gegeh, ras kepentarendu lid. Bagi pe kelengilah temandu manusia, bagi kam engkelengi badandu. Erpalaskan kata di bata enda, mari rasi puji Tuhan, rende kita bas kitab dendenta nomor 320 sada ayat si pemena. Mari ras kita ngoge pustaka si badia, bagin si pemena ibuat ibas kitab Matius bindu 4, ayat 23 seh kubas ayat 25. Iogeken kami isina nina bagenda. Isiari Yesus kerina daerah Galilea. Ngajar ia ibas rumah-rumah pertoton. Dingen i berita kena berita si meriah. Karena kini rajan surga. Ipepalemna kerina pinakit bagepe si mesui ibas daging kala enari. Perbahanan Yesus mbar beritana ku belang-belang negeri Syria seh maka enterem kala ndahi Yesus. Itaruhken kala manbana kerina si pinakiten. Berbagai-bagai pinakit kala sireh. Lid si setanen, lid si tabun, janah lid si pampangan, kerina ipapalem Yesus. Maka enterem kala sing ikutken Yesus, lid i Galilea nari, i Dekapolis nari, i Jerusalem nari, i Judea nari, bagi pe i daerah lepar lau Jordan nari. Sejenda mepengogenta, ketuahan kala si megiken kata di bata, dengan si make kenca, ibas kegeluhena si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ersada ibas pertoton gunan dengkahkan kata di bata ertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami siringan ibas kini rajan surga. Ngatakan bujur kami ibas belinna perkuah ate si enggo isahken kam man kami. Ibas paksa enda Tuhan.
Ngopulung kami anak-anak ndu, guna dengkehken karena katandu. Katandu kap ulu gegeh kami, katandu kap kepentaran kami. Pakaikan kemahandu nuriken katandu, bagai pe perlengkapi kerina perpulungendu, salu gegeh kuasa kesahandu, gelah banci i antusina erti katandu, dengan terdilo pe pusuhna guna dalankan pedahdu. Ibas Yesus Kristus Tuhan, ertoto kami ras ngatakan bujur man bandu. Amin. Mari ras-ras kita ngoge kitab Jeremia, bindu 10:7, Jeremia bindu 10:7, ayat 5 sehkubas ayat 10. Iogekan kami isina nina bagenda. Nina Tuhan, kala sinundalkan aku, kala si erpengarapan manjelma, kala si ernalem man gegehna, kuukum kerina. Ia desken kayu kitik-kitik i gurun pasir, turah i tanah mesawang si kerah, ibabo tanah sira, isepe lalit tading ije, kaipe laturah. Lalit kaipe si mehuli jadi man bana, tapi kala si ernalem man bangku, ku pasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah, ideher lau maler, urat nan joler seh kempak lau. Laaru Athena tupung paksa perlego, arkiteken bulungna tetap merata. Laaru Athena tupung paksa perlego, lalap meramis buahna. Ise ngasuk ngantu sisa pusuh manusia, lalit si deban baliras pusuh manusia penipuna, mekelek sa guna i pepalem. Aku kap Tuhan si emperdiateken perukuran manusia, si nguji pusuh manusia, si mulih kempak kala rikutken lagu langkahna, suwe ras kai si ibahanna. Sejenda me pengogenta. Senina ras turang sini ikelengi Tuhan, ernalem man Tuhan datken pasu-pasu. Enda tentu jadi pengarapan tak kerina. Enda tentu melala upaya silakukan kita, gelah kita banci datken pasu-pasu. Tapi kuga kita ernalem man Tuhan guna datken pasu-pasu, enda me si jadi pilihan man banta. Sebabna labo banci pasu-pasu engen cai aloken, adilakin kita ernalem kempak Tuhan. Adi si pepayo kitab Jeremia endandai, tangkas kel ikatakan, maka geluh enda emekapkan pilihan. Pilihan enda lit konsekuensina. Adi kita ngikutkan pedah di bata, igambarkan, desken batang kayu si turah deher lau, urat nan joler seh kempak lau, janah tupung lit pe perlego, bulungna tetap meratah, buahna pe tetap lit. Jadi nuri kenca maka na tupung lit pe perbeben, mankala si ernalem man Tuhan, tupung pe reh kinisran man bana, la pernah kini tekena mobah, tapi tetap ia paguh. Enda isaksikan Nabi Jeremia selaku nabi si iutus Tuhan, guna beritakan berita keselamatan bagi pe hukuman man bangsa Juda. Bangsa Juda si tetap erdosa, la ngadi-ngadi encedai pusuh di bata. Nggope itehna berita si mehuli, ia tehna ngekerna kata kebenaran di bata. Tapi metahat kal ia kapna guna dalan kenca. Pasu-pasu di batai merincu ia ngalau kenca. Tapi ngeluh ibas kebenaran kata di batae, metahat akapna guna dalan kenca. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. Bagai mepe ituriken
maka mankala si tetap ngeluh ersada ras di bata adi pilihanna dikune kai pereh badai manbana adi banci si katakan berbagai-bagai perbeben bas kegeluhan nenda entah pe badai kegeluhan kini terkena tetap paguh man di bata janah kini ulin nape tetap teridah kekelengan nape tetap banci igejapkan dengan ialokan kalak si deban perbahanan na si mahuliai pe banci tetap ilakukan na arkite-kiteken ia tahna maka na ibas persadan na ras Tuhan maka banci ia tetap geluh meteguh guna dalankan pedah Tuhan. Bagaimana pe ikatakan maka na labo pernah arwatena arkiteken si ema encidahkan ciri selaku anak Tuhan tetap paguh kini terkena janah lalit ukurna guna nipu bagai erbahan kejahatan. Sebab itahna maka na dibata metah kerina perukuran manusia. Lalit si terbuni man manusia man dibata perukuran manusia. Iuji dibata kerina pusuh peraten manusia. Janah kaipe si ibahan manusia dibata ersimulih kempa ia. Enda tentu jadi persingat man banta kerina. Maka labo terbunikan kita kaipe si ibahan kita ilebih-lebih dibata. Man manusia banci si bunikan kai si ilakukan kita kejahatan bagaipe kesalahan. Tapi man dibata lalit si terbuni. Maka man kalak si rembak ras dibata. Geluh datken pasu-pasu dibata. Ersura-sura pe tetap geluh dalankan pedah-pedah di bata. Pasu-pasu si ia lo kena idur di bata nari. Mekapken lepak kelakap nabana adina la yang geluh ibas persadan sin teguh ras di bata. Jadi gambaran pasu-pasu di bata labo terjeng serpi. Kebayakan, kebeluhan bagai pe prestasi entah pe jabatan ngenca. Tapi kerembakan naras di bata, lit rasa sensitivitasna. Tepung lit kalak ngenanami kini seran, lit penggejapan ibas pusuhna. Turah ukurna erdiate, turah ukurna guda nampati. Bagai meturi-turin kalak, singgo ngaloken pasu-pasu di bata. Maka na dikune la idalan kena, si mehuli erpalaskan pedah di bata, minter latih kalukurna. Maka tentuna seni naras turang, enda siman pebelinen kan bas kita. Sebab si idah genduari, nterem nge si idah ibas lingkungan tak mungkin bas keluarga antape. Dikune kaipe terjadi bas kalak labo dia tena. Bana ngencaukur kena. Enda tentu jadi tantangan simbelin man banta selaku anak-anak Tuhan. Adinala kita ernalem man Tuhan, ernalem kita man gegah manusia. Ikatakan desken kayu kitik-kitik igurun pasir. Si tura itanah mesawang, ibabo tanah sira. Janah kai pilalit ije turah, enda iturikan makana la erguna man kalak si deban. Kugakin ban sikap ndu turah batang kayu tanah mesawang. Mungkin adi ijenda lalit kita jumpa sih. Tapi adi igurun pasir, ban sikai pilabulit turah ije batang kayu si merata. Bagaimana iturikan igambarkan karena kalak silang geluh ibas persadan ras di bata. La turah ukurna kepate dingin mediate apalagi nampati. Jadi senina ras turang sini kelengi Tuhan. Adi ate tangaloken pasu-pasu di bata. Malam ate tadi di bata mereka ca ula bagi ukur tangenca maka si katakan di bata mehuli dengan melias. Kuga dagi kita engkelengi di bata bagai pi teman-teman manusia ndainggo isenaken ibas kitab invokasiota. Maka na engkelengi di bata enda harus icidahkan ibas kita engkelengi teman-teman manusia bagi kita engkelengi dirinta sendiri. Adi banta pelabo teta keleng kuga ninta engkelengi di bata silai idah kita. Adi banta pela teta keleng kuga ninta engkelengi teman-teman manusia si di luar dirintah. Sebab na kita bongen cabancing kelengi kita. Labo ise pe bancing kelengi kita. Ula arab kendu kalak kelengi kam.
adi kampi labong kelengikam. Kalak singo ngalaukan pasu-pasu idur di bata nari, maka idalan kena pedah di bata. Si tuhuna arkiteken keleng Athena di bata ibas dirina. Sebab ibas diri kalak sir kini teken, lit ije rupa di bata, lit ije kesah di bata. Kuga dagi kita minpin geluhta, kuga kita minpin dirinta, kita ngencabanci minpin dirinta, labo banci kalak si deban. Maka disisaksikan arakai si ilakukan Tuhan Yesus. Tupung ia beritakan berita si meriah. Ije teridah, ia laus arah sada ingan ku ingan si deban. Maka enterem kalak ngikut kenia. Ibas ian dahikan dahin guna beritakan berita si meriah. Sada si penting kalman usi henta, ia tutus ertoto mandibata. Ngenca gegehna. Sebab adilakin ia ertoto mandibata, labo ia ngasuk dahiken dahine. Ibas persadan naras di bata eime, ncidahkan karena pasu-pasu singgo alu kena bas di bata nari. Kinir sadan sila terpesirang, ibas Tuhan ta Yesus Kristus ras di bata si mada kegeluhenna. Mabai ia ngasuk beritakan berita si meriah. Gelah kai, gelah kalak terkelin. Lakal Athena kalak bene dengan dabuh kubas dosa. Maka tetap iupaya kena guna beritakan berita si meriah. La terjeng ngajar ngenca, la terjeng berita ngenca. Tapi pe ibu ti kena icidah kena alu nampati engkelengi. Makapkan empepalem kalak si sakit. Bagai pe la ngadi-ngadi kalak si pinakiten, kalak si setanen, kalak si tabun, kalak si pangpangen, kerina ipapalem Yesus. Ngajar ia, iberita kena berita si meriah, enterem pengikutna, kalak sakit pe itambarina. Jadi kepeken kalak singgo ngalauken pasu-pasu idur di bata nari, labo banci terjeng ibelasken ngenca. Labo terjeng i aku ken ras ikataken dengan ituriken ngenca. Tapi terbukti arah buah pelayanan kini teken bagi si ilakukan Yesus. Ngajar ia, iberita kena berita si meriah, icidah kena alu tindakan kekelengan, nampati dengan engkelengi kalak si kekurangan. Janah senina rasturang sini kelengi Tuhan. Ernalem man Tuhan datken pasu-pasu. Adininta kita nggo ernalem man Tuhan. Pasu-pasu si kugada game belin bas kita. Biak ngajar nge. Biak nampati dengan engkelengi nge. Entah na mempersadakan. Ngerakut kinir sadan. Biak siapa ada game belini bas kita. Sebab adi sinendai ibas kitab Jeremia. Di bata pe lakal Athena ia ipermalukan arah kegeluhan anak-anak Tuhan. Adininta kita anak-anak Tuhan. Pasu-pasukai dage si inggo ialoken kita ibas di bata nari. Si banci si bereken man kalak. Si perlu pedampata. Adilit kalak si ngelu ibas dosa. La terkatakan ibas kesalahanna. La terkatakan ibas kelepakenna. Kai mikarikap dudungna si kerajanganna. Hukuman. Kebenen. Si kerajanganna. Kalak singgo ngalaukan pasu-pasu idur di bata nari. La kalatena kalak si jahat dengan erdosa iukum. La kalatena teman na bene. La kal meriah ukurna. Ernah ko ibas kesusahan kalak. Tapi tetap ibabaina itegu-teguna. Kalak ngelu ibas kebenaran kata di bata. Enda me adisinen arah kegeluhan Jeremia. Ia pesi tuhunam berat kel ngakap naguna beritakan berita keselamatan, hukuman man kalak Juda. Sebab kai kalak Juda mesra kal man katankan. Sendah begi kena tapi ladalan kena. Bagai begi kena, bagai mistundal kena kata di bata. Mekeng lateraturkan. Adin nakap do mekeng lateraturkan. Dungna tadingken kalak masada paksa. Ngo kisat kalak ngajarisa. Kisat kalak empersingetisa. Tapi Jeremia tetap isuruh guna beritakan ca amina pemberat ke tantanganna. Berat ke lukumen. Sebab sitah nga
Jeremia pe si Tuhan labo yang merhat isuruh jadi nabi suruh-suruhan Tuhan. Sebab uan indu ngajarkan kala si keriahan nang geluh ibas dosa. Tapi bagaimana tetap ipala-palaina. Nina ikatakenna labo nari atiku kuturikan kata di batai. Lanai bo atiku kuturikan kebenarannya. Tapi kata di batai ngutkut gurlah bas pusuhku. Laban cilang harus kuberitakan. Makaman banta kerina perpulungan Tuhan. Adilik si idah sila benar. Ngutkut denga bas pusuh te. Guna ngajarkan kala gelahula lepak perdalanna. Nuduh kenca maka kuasa Tuhan erdahin bas kita. Pasu-pasu si ibas Tuhan nari. Biak mehuli. Biak kepate. Biak mediate. Berarti lit bas kita. Nuduh kenca. Maka kuasa kesah Tuhan tetap numpak-numpak kegeluhan ta. Alu bagai-dage senina rasturang sini kelengi Tuhan. Dua gambaran si katakan ibas kitab Jeremia dai. Karena kala sinundalkan Tuhan desken sinuan-sinuan. Entah pe kayu si turah i tanah mesawang. Tanah kerah, tanah sira. Lalit kai peje turah. Bagai pe desken kayu si turah ide herlau maler enda merupakan pilihan man banta. Siapa pe pilihan ta kita nentukan ca. Si ikut kena teta Tuhan kita mutuskan ca. Si tundalkan pe ateta Tuhan labo terpaksakan. Labo ajuk adi lenga kalakgit. Tapi adi enggo kesasi badia. Jadi erkuasa ibas pusuhna. Jana ia pe ketedehan atena. Darami pedah Tuhan. Begikan pengajaran. Tutus atena artoto. Pengajaran nei memabai ia. Bagi si ilakokan Yesus nai. Berita ia. Seh maka enterem kala si ngikut-ngikut ia. Enterem kala si ngidah kuga karena perbahanan di batas simbelin. Pengajaran Yesus lah seriras pengajaran singgo selama indah begina. Tanda-tanda kemujizat si ilako kena langgo pernah iidah sinterem ilako kena bagi si ilako ken Yesus. Bagai pe berita si meriah si iberitakan Yesus tuhu-tuhu mengubah perukuran kalak sinterem. Lalu bagai dage senina ras turang sini kelengi Tuhan. Mari ras-ras kita engkelengi Tuhan di batanta. Asa gegah pemetah ras buatan talit. Bagai pe engkelengi teman ta manusia, bagi kita engkelengi badan tajine. Ulah tanggung-tanggungi, asa gegah pemetah ta, dalankanlah, maka na perhatiin Tuhan jadi bas kegeluhan ta. Pasu-pasu Tuhan, tangka si aloken, terbukti, maka kala singgo ngaloken pasu-pasu Tuhan, kemalaman natena, mabay kala geluh bengket kubas rarasan ni Kristus. Geluh kubas persadan si mehuli erpalaskan kata di bata. Ceda pusuhna natap kala sila kemalangan man Tuhan bene ibas dosa. Janah pe kerina kita ibabai ibas kegeluhan ta ulamin sempat juru di bata arkiteken lagu langkah ta. Ulamin kemalun pengikut Kristus. Arkiteken kita pengikut Kristus, tapi perbahanan ta lasueras praten di bata. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan si ngajari kita, gelah tetap geluh. Ibas persadan sin teguras Tuhan, malem mateta, pasu-pasu Tuhan pe, ketandan bas kita, dengan banci igejapkan kalak sin terem, dengan tangkas praten Tuhan, ibas kerina dampar kegeluhan ta. Amin. Ras kita ertoto. Pasu-pasundulah o Tuhan, kata singgo idengkehken kami. Gelah kerina kami pe terdilo, gunang geluh, ibas peratendu, ngasuk kami nentukan pilihan kami, erguna min geluh kami, man Tuhan, man teman kami manusia, bagepe kami ngasuk engkelengi diri kami, sebab tuhu-tuhu te kami, ibas kami engkelengi Tuhan, banci pe teridah, ibas kami engkelengi teman kami manusia, bagai pe ibas kami engkelengi diri kami. Mabai kalak si deban, bengket kubas rarasan Tuhan, gelar teremna kalak si te,
Rahbuena kalak sirban mehuli bagai penggit nampati kalak si kesusahan. Terpuji kam Tuhan, sebab Kristus Yesus juru selamat kami singgeluh. Amin. Mari radukan kerina kalak Kristen, ibas kerina ingan ras paksa idoni enda. Si akuken pengakun kini tekenta, ninta dage ras-ras. Aku te mandi bata bapa, sila resibar kuasana, sinepa langit ras doni. Aku te man Yesus Kristus, anakna si tunggal Tuhanta, si jadi arah kesah si badia. Tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngendanami kini seran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur kudoni kematen, peteluariken ngokeke ibas si mate nari, nangkih ku surga. Perkundulna arah kemuhen di bata bapa sila resibar kuasana. Jenari rehme ia pagi, ngeranaken singgeluh rasi enggo mate. Aku te man kesah si badia, janah lid sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Mari ras-ras kita ngendesken persembahan pengatakan bujur taman di bata. Kata di bata si jadi palas, ibas kita nehken persembahan pengatakan bujur. Kalak si mempersembahkan pengatakan bujur, ia ngesi pehaga kap aku. Janaman kalak si perdalinna laar pandangan, kucidahkan kesangapan ni di bata. Tupung kita ngendesken persembahan ta, rende kita bas kitab denden nomor 320 ayat si pemena. Mari ras kita resada ibas pertoton, ras kita ertoto. Bujur isahkan kami man bandu Tuhan, sebab erkesempatan kami nehken sada bagin pemerendu, singgo ipercayakan duman kami, guna ipersembahkan kami ku rumah pertotondu, guna numpak dahin tri tugas gereja. Te kami makalabo kami kekurangan, sebab kamkap sinjayam dengan sinjamin kegeluhan kami. O Tuhan ertoto kami man bandu, gelah kam si masu-masu kerina perpulungendu, sinahkan persembahan guna numpak dahin i rumah pertotondu. Lah pernah ia kekurangan, sebab Tuhan sinampati. O Bapa ertoto kami man bandu pe, gelah kam simreken pasu-pasundu, man krina anak-anak du si sakit, subuh i rumah bagai pe i rumah sakit, ibas kuasaan dumadan pinakitna. Si erceda ATP banci pe terapul, arkiteken katandu kap pengapul si tuhu-tuhu. Si lolah arkiteken buena perbebenna, kam simreken gegeh dengan nampati ia dat naserpang pula. Dingin pe o Tuhan ertoto kami, nandangi anak-anak du singgo dewasa lengar jabu,
Pengarapan kami Tuhan ibas perkuah hatendu, jumpa ia ras atena ngena sir kemalangan man bandu. Dingin pe jabu-jabu ngawan ni perpulungendu si ertada ate, gunandatken tuah, dudurken tandu si melias Tuhan, gelah kai sini surah kena banci idapet nape. O Bapa si mada kuasa, itutuken kami peman bandu, karena kekelengan kami, ngawan ni perpulungendu, ijapa pe ia ringan, kubas tandu tetap iendesken kami geluhna, gelah banci pe keriahan ukur nandarami peratendu dengan surah-surandu, dengan ngasuk ia penimba peraten dagingna. Anak-anak andu si ulang tahun ketubuhan, bagai pe ulang tahun perjabun, Tuhan pasu-pasukam tetap keriahan ukurna. Dingin pe iendesken kami kemahandu, pandita pertuadiaken, ras emeritus, gelah banci pe kerina mejuah-juah kegeluhanna. Bagai pe pemimpin bangsa ras negara kami, enda me Tuhan pertoton pengendesen kami, alo kendu kami, alemindu kami, sampatindu kami, pratendu jadi bas kerina dampar kegeluhan kami. Sebab pertoto kami ngendesken geluh kami man bandu, ibas gelar Yesus Tuhan, singgo ngajari kami ertoto ninta dagi ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipabadiamin. Rehlah min kini rajandu, sehlah min peratendu ibas duni enda bagi ni surga. Bereken man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi i alemi kami salah kala empak kami. Ola min kami ibabakam kubas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab kam kap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekah-dekahna. Amin. Alukenlah pasu-pasu sirehna idur di bata nari. Ipasu-pasu janah ikawali di bata kam. Siang ayo di bata ersinalsal ibabondu. Janah melias atena ngenehen kam. Itatap di bata kukam. Janah malam atendu ibahanna. Amin. Salam bejuah-juah man banta kerina perpulungan sini kelengi Tuhan. Salam tedahate, salam semangat. Tuhan si masu-masu kita kerinana bejuah-juah.